Makedonsko radio. Program na srpskom jeziku. Makedonsko radio. Radio Skopje. Od radijskата riznica. Prozin medaljon. Prozin medaljon. Snovi se moje duše, ja jesam ljubio, a lagao ih nisam. Kaži zašto me ostavi, srce ispuni tugo. Kaži zašto zaboravi, ljubav svu našu ti. Drugom kada si otišla, osmeh krio je boli. Ipak tiho si plakala, kad se rastasmo mi. Svi moji dani tužni su, bez ta dva oka plava. Vrati se, skrati patnju tu, sve ti opraštam, draga. Kaži zašto me ostavi, sruši sve divne snove. Kaži zašto zaboravi, ljubav svu našu ti. Vrati se, skrati patnju tu, sve ti opraštam, draga. Kaži zašto me ostavi, sruši sve divne snove. Kaži zašto zaboravi, ljubav svu našu ti. Ljubav svu našu ti. Ljubav svu našu ti. Sve moje jeseni su tužne, dani plačni su svi. Pak da se povlečem v ospitaljeto. Ден je to vriješil deca, a noće ljubovni parovi i liljaci. Pošlo je bratstvo Hristolika, gle zamirisava seljena, mirisom svih vremena. Jasno stavila, nego se pored, ali se mora.
способност за радост и това, което проси от Бога като милост, Бога, който вече, за съжаление, не само ни липсва, а който, както казва Ницше, Бог е мъртъв, но той е мъртъв не защото не съществува, а защото ние сме отказали да го познаваме, отказали да го търсим, отказали да живеем според неговата благодат. И всъщност сякаш сега този спектакъл показва тази липса на радост, поради това, че ние вече не можем да общуваме с Бога, най-малкото Бога, който е вътре в нас. Значењето на тој збор, кој абстрактно го сваќав, почна да си добива во мојата свест конкретно значење. Застрашувачко, фатално. Но пак со свој... Uvijek se sjećam nje, bila je tako lijepa, kao tog jutra. Да се разоткрие неговата загадочност, која ја даваше податокот што дополнително го открив. Više se nismo sreli, jer nju je odnio dan. I je, uz prozor stojim sam. Tight when you